Suelautusi Tusi a Timoteo, 2 Timoteo, mataupu e 2, talitonu o si upu ua leva foi ona e faafofoga i ai. Sui tausaga e sui foi ia mea e fai, a o le upu a le Atua ia e le suia. Amene. Tonu foi e aoga ma faamalosi ai e o lo o tofia e galulue i lenei tausaga, ia aemaise o tatou uma lava. Faapena ona faamanuia ai le Atua i lau faafofoga i lenei taeao. 2 Timoteo mataupu e 2, fuaiupu 1 seia tau i le fuaiupu e 5. Afai ua maua lau tusi, ia tatou faitau faatasi mai ai. Ia, lenei lou atalii e, ia faamalosia oe i le alofa tunoa o lo o ia Keriso Iesu. O le mea lea na Ia e tuuina atu i tagata faamaoni, o e ua mafai ona aoaoina atu nisi. O lenei, ia e onosai i mea e tiga ai, faapei o se tagata tau e lelei a Iesu Keriso. E leai se tau i le taua na te faalavelave e ia ia te ia i mea o lenei olaga, ina ia faafiafia o ia i le na filifili ia te ia e fai ma tagata tau. Afai foi e finau se tasi i le fia malo, e le faapaleina o ia pe a le finau e tusa ma le Tulafono. Tatou matua o le a maua i le fuaiupu e 5, fuaiupu e 3, faapea lona faitauina, o lenei, ia e onosai i mea e tiga ai, faapei o se tagata tau e lelei a Iesu Keriso. O lenei ia e onosai i mea e tiga ai, faapei o se tagata tau e lelei a Iesu Keriso. O le tagata tau e le o se tagata e solomuli. O le tagata e tau, o le tagata ua alu i ai ma lona loto. A o lea fai mai le upu a le aposetolo o Paulo ia Timoteo, Timoteo, ia e onosai i mea e tiga ai, faapei o se tagata tau lelei a Iesu Keriso. Lona uiga e tatau ona avea oe ma au o le tagata tau e lelei. E le o se tagata tau e leaga, tagata tau e lelei ia Iesu Keriso. O le autu po o se manatu i lenei taeao e faapea, o le tagata tau lelei a Iesu Keriso. O oe ma au o le tagata tau e lelei ia Iesu Keriso. O le mea muamua, na e maua i le fuaiupu muamua, mai o lenei, o oe lou atalii e, ia faamalosia oe i le alofa tunoa o lo o ia Keriso Iesu. Ia faamalosia oe i le alofa. Ia faamalosia oe i le alofa. O lona uiga o se mea o lea e uga'i mai ia oe ma au ina ia e faia, o oe o le tagata tau lelei ia Iesu Keriso, e tatau ona faamalosia oe ma au i le alofa. Amene. Po o le a lava le tele o mea tatou te faia, a aunoa oe ma au ma le alofa, e leai se mea e ta te mafaia ma ou mafaia. Ae vaai oe i le alofa o le Atua lea na alofa mai ai ia te oe ma au, na Ia foai mai ai Lona Alo pele e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te Ia, a ia maua e ia le ola e faavavau. Maua e oe ma au le ola e faavavau. Amen. O lona uiga so o se tagata e alu e tau mo le galuega a le Atua, e tatau ona i ai le alofa. E iloa oe a leai se alofa e te le o oe se tagata manumalo. Amene. Po o ai le tagata e te ita i ai, alofa pea i ai. Amene. Faamalosia i tatou, o oe o le tagata tau, ma au o le tagata tau, e tatau ona faamalosia oe e te galue i totonu o le galuega a le Atua, ma ia i ai ia te oe le mana o le Alii, mana o le Agaga Paia. Amen. 1 Timoteo 1 fuaiupu 2 fai mai, O lau tusi lenei ia Timoteo lou lava atalii i le faatuatua, ia ia te oe le alofa ma le alofa ma le manuia mai le Atua le Tama atoa ma Keriso Iesu. Amen. Mai o oe lou atalii e Timoteo, ia ia te oe le alofa ma le manuia mai le Atua. Amene. Te iloa oe o au, o oe ma au o le tagata manuia. Amen. O oe ma au o le tagata manuia. Pe leai au tupe, leai au tupe, o oe o le tagata manuia. Aisea? Ana o lea ua e talia Iesu. Amen. Mea lena ua afifi ai tatou i le faaolataga a le Atua ma tatou seei ai i le galuega a le Alii, ia ia te oe manuia mai le Atua. Amen. O oe ma au o le tagata manuia. Praise the Lord. O le a faamalosia oe ma au i le alofa. Amen. Afai sa e le alofa i lea tausaga, alofa i lenei tausaga. Amene. E i ai taimi tatou te feeseeseai i le galuega a le Alii. Pei ona faamalosia lana auauna ia te oe ma au i lenei taeao, ina ia tatou galulue ma ia avea oe ma au o se tagata e alualu pea i luma. Alualu pea i luma lou faamalosi. Aisea? E le o se mea faaleaoga lo outou tautiga i le Alii. Amen. E le o se mea faaleaoga lou alafai mai e sau i le fale o le Atua, e sau ave au tupe, ave mea uma, ave lau pese, ave lou ola i le Atua. Aisea? Leaga e le faaleaogaina lou tautiga. Amen. Afai foi ua leai sou tofi, na i ai le tatou faiaoga e te galue mai ai. Amene. O au tupe, o lau taavale, mea na e te alofa ai. Amene. Faamalosia i tatou i le alofa. Amen. So se aiga alofa fiafia e foai. Amene. So se aiga e fiafia i le Atua ma alofa i le Atua, o se aiga e foai. Se aiga e lima foai i le galuega a le Atua. Aisea? Leaga ua latou vaai i sosia ma le tamaoaiga o le Atua la ua latou maua. Aisea? Leaga o oe ma au o le tagata manuia. Amen. Po o a tala a tagata e fai ia te au, ou te faafetai au i le Atua ua ou manuia, ua ou maua le faaolataga. Faafetai atu i le Atua ina ua ou maua le faaolataga. Faamalosia lou alofa i ou uso ma ou tuafafine, aemaise o ou uso ma ou tuafafine i le galuega a le Atua. Amen. Faamalosia i tatou le fanau a le Atua i le alofa. Manaia ia faamalosiaga o lenei vaiaso. Praise the Lord. Tagata e loto maualalo. Fai e faamaualalo lou nuu, o e ua taua i lou igoa. O oe ma au o le tagata lea e tautaua Iesu Keriso, e tatau ia te oe ma au ona faamaualalo lou loto. Amen. Iloa a e le faamaualalo, uma lava lenei tausaga e leai lava se mea. Praise the Lord. Faamalosia oe ma au i le alofa. E fusia ai le tatou aiga lotu i le alofa, aemaise o le va o Lugalii. Praise the Lord. Fanau a le Atua i lenei taeao, faamalosia lou aiga, lou aiga ia Keriso Iesu, e tatau ona faamalosia i tatou. Leaga o Timoteo, o le pele lea a Paulo. Tagata e alofa ia Paulo, o le tagata na faamoemoeina e Paulo. Praise the Lord. O oe o le tagata tau, o oe o le tagata e faamoemoe i ai le auauna a le Atua, aemaise o le Ekalesia. E le o se auauna e fai togafiti. Amene. E le o se auauna e avatu tupe ae nofo ma ai. Amene. E le o ia te oe le alofa. Praise the Lord. Ia ia te oe le alofa tunoa o le Atua ina ia taitaiina ai lau savaliga i lenei tausaga. Tau ona faamalosia oe. Eperu e 10 fuaiupu e, Eperu e 6 fuaiupu e 10 fai mai, o uso e, o le toe upu lenei, ia outou loto tetele i le Alii ma le malosi o lona mana. O uso e, o le toe upu lenei ia te outou, ia outou loto tetele i le Alii ma le malosi o le mana. Lona uiga, so o se tagata taua, tau ona tele lou loto. Amen. Tau ona tele lou loto ma lou loto, aisea? Ke le mafai lava se mea pe a e palaai. Amene. O oe o le tagata tau e tatau ona tele lou loto, aisea? Leaga e alu ai au tupe. Amen. E alu ai lau kesi. E alu ai mea o lou fale. Ah, aisea? Tatau ona faamalosia i tatou, ia avea i tatou ma tagata ia galulue galuega a le Atua, ia tatou loto tetele. Amen. Fanau a le Atua i lenei taeao, tau lava ona tatou loto tetele i le Alii ma le malosi o Lona mana. A, e uunai mai oe e le mana lea o le Atua pe afai e tele lou loto. Amen. A leai se mana o le Agaga Paia ia te oe, e leai e le uunaia la oe. E te nofonofo lava i le mea e tasi. E pei lava o le ula foi lena na o le alu atu lava i tua sau i fafo, alu atu i totonu sau i fafo. Amen. Praise the Lord. Ae avea e faaaogaina i tatou o tagata galulue mo le galuega a le Atua, ia tetele o tatou loto. Amen. Praise the Lord. A tele lou loto ma lou loto, e te fai mea lelei. Praise the Lord. Lafo au mea i le vai e sau aso e te maua mai. Amene. Aisea? Ana la i ai lou faamoemoe. La i ai mea na e te manatu i ai e te maua pe a uma lenei olaga. Praise the Lord. E te maua le ola e faavavau, ia avea ai oe ma tagata e te iloa ma ou iloa o oe o le tagata e tatau ona e galue ma ia e loto tele. Amen. O le sau i le taeao i le aoga Aso Sa, e le o se mea faigofie. Amen. Leaga lea na ou ui ai. Praise the Lord. Onosai i mea e tiga ai. 5 tausaga o teutupe i le tatou pulega. 5 tausaga. Ae le o au o se tagata malosi. Ae ke iloa na ou faalagolago lava i le Alii. Leai ma se sene e tasi na ou faamaimaua i totonu o le tatou pulega. A faaletonu ou te nofo ma faatumu lea mea. O lau amio lena. Aisea? Leaga ou te iloa e toe maua mai. Praise the Lord. Toe maua mai. Leaga e le pepelo le upu a le Atua. Lafo au mea i le vai e toe maua mai. E i ai le aso e toe maua ai. Praise the Lord. A le maua e oe, maua e lau fanau, pe maua e lau fanau o lau fanau. Aisea? O ou tulivae ma ou loimata i le Alii, mafua ai ona manuia oe ma au i lenei taeao. Amen. Mea na po o le a le oo mai o mai, ou te faamalosi lava. Praise the Lord. Ana so o se tagata galue lava, tatau ona tele le loto. A le tele lou loto, ia na lou afa aso mai lava i le galuega. Amene. Praise the Lord. Ke galue galue lava, ia e sau. Praise the Lord. Mai lou atalii e Timoteo, ou te tuuina atu ia te oe lenei poloaiga, ina ia e muai valoaga ia te oe, ina ia e tau ai le taua lelei a Keriso Iesu. Mai o lenei lou atalii e Timoteo, ou te tuuina atu lenei poloaiga ia te oe, pei ona ou muai tuuina atu ia te oe le valoaga, ina ia e tau ai le taua. O le upu a le Atua, o le poloaiga lea. O le upu a le Atua e te tau ai, ona o le tau o le tatou te galulue i le galuega a le Atua, o le tau faaleagaga. E le o se tau faaletino. Amene. Lona uiga e tatau ia te oe ma au ona e manatua le upu a le Atua a o e galue ai i lenei tausaga, ma ou galue ai i lenei tausaga. E tatau ia te oe ona e manatua le upu a le Atua. Amen. I le tatou o tagata ua faaolaina tagata e faitau Tusi Paia. Amene. Taimi uma lava e faitau ai lau Tusi Paia ma faitau ai lau Tusi Paia. Amene. A o le mea taua, pei o le tatou manatu muamua i lenei taeao, ina ia faamalosia oe ma au i le alofa. Roma e 8 fuaiupu e 39 fai mai, po o le maualuga, po o le loloto, po o se tasi mea e faia, e le mafai e ia mea ona tuueseina i tatou i le alofa tunoa o le Atua ia te oe ma au. Amen. E le mafai e mea o lenei olaga ma mea po o le maualuga po o le maualalo, e le mafai e ia mea ona aveeseina le alofa o le Atua ia te i tatou. Lea na alofa mai ai ma foaina mai ai Lona Alo pele o Iesu Keriso ina ia maua e oe ma au le ola e faavavau. Amen. O le tagata tau ua lelei ia Keriso Iesu. Lua, ia e onosai i mea e tiga ai. Ia e onosai i mea e tiga ai. O le galue i le galuega a le Atua, e i ai mea tiga e oo mai ia oe. E pei ona faamalosi le auauna a le Atua, e i ai taimi e te musu ai e te le fia faia se mea. Amene. Ae o le mea taua ia te oe ma au o le tagata galue mo le Atua, e tatau ona e onosai i mea e tiga ai. Aposetolo Paulo e tele mea tiga ma mea faigata na oo ai. Amene. Ae sa ui ai le aposetolo aisea? Na sasaina o ia faaupuupuia tagata ia te ia, ae na alu pea i luma. Na savali pea Paulo aisea? Ona o ia o le tagata ua iloa e onosai i tiga e oo mai. Amen. Aua e te tiga loa e musu. Amen. Aua e te tiga loa e foi, faamavae. E le o oe la se tagata taulelei. Amene. A ia e onosai. Ai oe ia Iopu. Iopu o se tagata ua e iloa le tala ia Iopu. Papala le tino, aveese le fanau, aveese ana manu. Ae fai mai sa onosai pea Iopu i tiga ua oo mai lona tino. O i ina na tofotofoina ai Iopu e le Atua, po o fea e tu ai lona faatuatua i le Atua. Ae sa tumau pea Iopu i le Atua. Aisea? Ona o la e iloa Iopu, e fesoasoani mai le Atua ia te ia. E faapena oe ma au i le fanau a le Atua i lenei taeao. Praise the Lord. Mai ina ua oo i le taimi ina ua uma le faamanuia le Atua ia Iopu, alu loa Iopu tatalo i ana uo. A, ana uo ia na avatu faamalosi ia te ia. Uma ona tatalo e Iopu i ona uo ia, ae te i ua omai ona uso, ona tuafafine, foai mai tupe ia Iopu. Amene. Mai ua tatalo Iopu, ae omai ona uso ma ona tuafafine. Ke iloa e o tatou uso ma tatou tuafafine tatou ia Keriso. Amene. E i ai o tatou uso ma tatou tuafafine i le olaga lenei tatou te ola ai, o i ina lea e te ola ma ou ola ai. Praise the Lord. Mai ua latou omai mai tupe ma auro. Amene. Aisea? O le alofa, onosai i mea tiga na oo mai ia Iopu, ae sa onosai pea Iopu. E le gata ina ua foai mai ia tupe ma auro, fai mai ua toe foai mai lana fanau, 7 tama ma teine aulelei e toatolu. Amene. Tele teine aulelei a le tatou Ekalesia. Aisea? Ua e aulelei ona oe i Keriso Iesu. Amen. O oe o le tagata ua e miliona i le Alii. Aisea? Ona o oe o le tagata e te onosai i tiga ma mea e oo mai ia te oe ma au. Ma ia e olioli lou faamoemoe, ia onosai i puapuaga, finafinau le tatalo. Manaia le mau lea, a? Alii Loiki. Amen. Ma ia olioli le faamoemoe, onosai i puapuaga, a, finafinau le tatalo. Amen. O le ki lena o le tatou malaga i lenei tausaga. A, onosai, a, finafinau le tatalo. A aunoa i tatou ma le tatalo, leai lava se mea tatou te mafaia. A, ae tau ia te oe ma au le tagata galue mo le galuega a le Atua po o le tagata tau, e tatau ona faamalosia oe ina ia e finafinau i le tatalo. Manatu e tolu, ia e manatua le na filifilia oe. Amene. Ia e manatua le na filifili ia te oe. Na e maua i le fuaiupu e 4 ma le fuaiupu e 5. Se i faitau mai ai tatou Tusi Paia faamolemole. Lea ua ou vaai atu ua tapuni tou tusi. Mai e fai o E leai se tasi e tau i le taua e le faalavelave ia te ia mea o lenei olaga, a, ina ia faafiafia e ia i le na filifili ia te ia e fai ma tagata tau. Afai foi e finau se tasi i le fia malo, e le faapaleina o ia pe a le finau e tusa ma le Tulafono. A, e i ai Tulafono. Praise the Lord. E le o le avatu loa o le tofi e faapea lea o oe ua e pule. A, amen. E le mafai ona faapaleina oe pe a e le finau e tusa ma le Tulafono. A, a e solia le Tulafono, ia, e faapena ona sala oe, a, lima iata i luma pe a sala. A, aisea? Leaga e te le o finau i Tulafono o le taaloga. Praise the Lord. A faamalolo foi oe ma au e faifeau ona ua e faaletonu, ia, onosai. Amen. Ae aua e te alu e sui lau lotu pe a faamalolo lou tofi. Amen. Tau ona e manatua le na filifili ia te oe. Ah. Praise the Lord. Se i tauloto mai le tatou mau lea na fai ai le tatou fono tatalo. 2 Nofoaiga Tupu 7 fuaiupu 14. Fai ia, afai e faamaualalo lou nuu i e ua taua i lou igoa, ma tatalo, sailiili mai ia te au, ma liliu ese i o latou ala leaga, ona ou faalogo ai lea mai le lagi, o faamagalo i a latou agasala, ma faaolaina lo tatou nuu. Ah, mai afai e faamaualalo lou nuu. Ah, mai, o le mea lea e taua tele mo le tagata loto maualalo. Praise the Lord. Mai o e e taua lou igoa. Praise the Lord. Tatou foi ia na faamalosi mai le fono tatalo i lenei vaiaso, ia na e te iloa le manaia mea o le faamalosi mai tatalo a, mai ia avea oe ma tagata e faapena ona tatalo ma sailiili, ona liliu ese lea ma tatou liliu ese o tatou alaleaga, faalogo mai lea o le Atua mai le lagi. Amen. Tau ona e alu ese i ou alaleaga na e te savali ai. Praise the Lord. Amene. Le mafai ona suia o tatou olaga pe a e le alu ese ai. Amene. Mafai ai ona faamagalo oe, faamagalo au e le Atua, pe afai tatou te o ese i o tatou alaleaga ma tatou agasala, ia ona faaolaina lea o lo tatou nuu. A, tele tagata o tatou aiga e le o faaolaina, ae faaolaina ona o oe ma au, a, tau ia te oe ma au ona manatua lea na filifili ia te oe. Praise the Lord. Aua loa foi e te tu mai le tofi ia, ona ave foi lea i luga o lou ulu. Praise the Lord. Ia e manatua lea na filifili ia te oe. Praise the Lord. E le o tagata na filifilia oe, o le Atua. Leaga lea sa taua e le auauna a le Atua i le tatou Ekalesia, tatalo mo tatou tofi. Ah, lona uiga e tofi mai le Atua. Praise the Lord. Afai sa e palota ona o lou masani po o le aiga, ia, na e te iloa e te solomuli lava i se taimi. Praise the Lord. A ia e manatua lea na filifili ia te oe, a mai e manatua le ala uma lava na taitaiina mai e oe e Ieova i tausaga e 40, ina ia faatigaina ia te oe ma tofotofo ia te oe e iloa ai mea i lou loto. A, e iloa o le mea lea na aveese ai le fanauga a Isaraelu mai totonu o le vao. Aisea? Tofotofo e le Atua o latou loto. A, faatigaina le vao. Praise the Lord. E iloa mea i lou loto i au mea e fai. Praise the Lord. A leaga lou loto ma lou loto, e leai lava se mea ou te mafaia. Praise the Lord. Mai e iloa ai mea na i lou loto. Amene. Ke iloa, tatou loto tetele i lenei tausaga, a, ina ia taitaiina mai tatou e le Atua, ia aemaise ina ia faatetele o tatou loto, tatou te galulue i le Alii, a. Manaia le tatou fanua lea o le a uma, a. Praise the Lord. Ke ua ou fiafia o le a uma le tatou fanua. O le a vave foi se tatou falesa. Amen. A o lau tatalo ma lau tatalo, o au tupe ma au tupe, maua ai le mea lea. Praise the Lord. A le tele lou loto, ia pei lava oe o le loto o le moa. E leai ni moa i le tatou Ekalesia. Amene. A o loto o toa e toa. Amene. Praise the Lord. Kauga tele o tatou loto. Amene. Uma lenei tausaga o tatou vaai i se fale fou. Ah, manatua lava le tala a si lomatua o taofi ia maua ma Popea, Popea ou te fia vaai lava i se falesa. Ne i uma atu foi la maua ma Popea, ia tou te le vaai lava i se falesa. Tau faamalosia i tatou i le alofa mai le Alii e te maua ai tupe, tatou galulue i le galuega a le Atua ina ia faapena ona faamanuia mai le Atua ia te oe ma au. Manaia upu ia na faitauina e le auauna a le Atua, a, e le o se mea faaleaoga. Praise the Lord. Tatou galulue i le galuega a le Atua. A, e le maumau. So o se uafu i sisina e pau i totonu o le fanua lenei, toe faaopoopo e le Atua. Sautualasi e le Atua au mea, aisea? Ona o oe le tagata la e te foai ma lou loto. Praise the Lord. A lelei aiga, lelei foi le Ekalesia a le Atua. Amene. Ae le o le lelei o le lotu, ia ae nofo tamaiti i fafo. Muamua le aiga. Leaga e le i faua se Ekalesia i le taimi muamua. Amene. Muamua lava fau ia Atamu ma Eva. A, lona uiga, e le i faua se Ekalesia i lena taimi. Praise the Lord. Ae tatau ona muamua lou aiga ma lou aiga. Ke iloa e te foai lava, fai au mea, ave lau sefuluai mo le Alii. Praise the Lord. Faamanuia ai le Atua i ou ao ma ou lima. A, faapena ona faamalosia ai tatou. Amen. Ma le tatou matua o lenei, ia e onosai me tiga ai, faapei o se tagata tau e lelei a Keriso Iesu. Ia faamalosia oe i le alofa, tunoa ia Keriso Iesu, ia e onosai me tiga ai, ia e manatua lea na filifili ia te oe. Praise the Lord. A tatou tulai faatasi i luga.